So, aia paha ma lalo. ʻIke paha ʻoukou. Yeah? Nui! Nui! No laila, laila nō wau. Bam! Kala mai. Whew! Make like ʻewalu. ʻEwalu mea i make. Yeah. Pela. Pela. Ah. Ma hea hou aku? Pono e nānā ma lalo o ka lau. Oh, man, ua nui loa. Ua pakele kekahi. Ah, aia lā! ʻIke ʻoe. Ma hea? Ma luna o kēlā lau, right there. ʻO ia ka Chinese Rose Beetle. And aia kekahi ma lalo, hiki iā ʻoe ke ʻike, ke hoʻonui nei ʻo ia i kēlā puka. E, ma laila nō. Make lāua ʻelua. Yeah? Make. Yeah, pono wau holo i lima ma hope. Okay? Okay, he aha ko aku? Aia kekahi ma kēia ʻaoʻao. Ha, nui ʻino nā puka ma nā lau. ʻO ia ka hōʻailona no ka ʻike ʻana. Ah, aia ʻelua ma lalo. ʻIke ʻoe? Yeah. Make ʻolua. Ah, aia lā kekahi. ʻElua ma ʻaneʻi. Make ʻolua. Aia kekahi, ʻaʻole ʻo ia lohe kuʻu hoʻomake ʻana i kona mau hoa. ʻAʻole ʻo ia i haʻalele. Ah, ʻo ia ka hopena. Make ʻoe. Ū, ah, nānā. Nui ma luna o kēia lau. ʻIke ʻoe? Ah. Make! Ah, ʻaʻole make lākou a pau. Ua hoʻāʻo kekahi e lele i loko o koʻu waha. Kā! Make ʻoe!